Selamat lemai enggau salam tabi basa semua. Berita pukul 4 lemai tu begulai baru enggau aku Jessica Chung. Tu entara isi berita. Sengkar jalai ari tebing nuju ke feri patut digaga enggau naka pengelengkas. Semua jalai khas ti disediaka DJT ungkup perengka pengangkut niki tauka nurun ari feri deka disediaka enggau sengkar jalai ti tegap ba bagian tisi. Tu dikena nyeliahka pekara baka kemari ari nyadi. Sapit Kepala Menteri Dua Sarawak Tan Sri Doktor James Jemut Masing ke mega Menteri Pemansang Infrastruktur enggau Penyangkai Kapal Sarawak madah ke Opis Kereja Raya Nengeri udah dipinta bagi ngaga sengkar nya enggau naka pengelengkas. Ku iya, enggau sengkar jalai ti tegap, nadai kerita ulih labuh lebuh niki tauka nurun ari feri. Penusah nya nyadi laban kerita nya labuh ba penyangkai feri ukai labuh ari feri baka ti dipadahka mensia mayuh. Kelimpah ari nya, Masing mega madahka penusah nya ngajar semua pengguna feri sentang ngasika SOP lebuh nguna perengkaguna ke disediaka. Ku iya, perintah negeri meri ungkup ke kira 3 bilion ringgit bagi ngaga jematan dikena meraka sungai ti bisi di laluan utama kedua ti nyambung semua kandang endur tebing tasik di Sarawak. Nambahka nya, iya mega meri besai terima kasih ngagai mensia mayuh ti udah berambun nyawa nyelamatka sida ti napi penusah tu kemari. Menteri Muda Pemansang Palan Penyangkai Kapal enggau Infrastruktur Sarawak, Datuk Julaihi Narawi minta mensia mayuh ngambika enda nyadung gambar tauka video sida ke tasah ba penusah nya dalam media rama. Tu berindik ari kes semilan iku ke parai pengudah perengka pengangkut four-wheel drive labuh ke dalam sungai di Pengkalan Feri Triso, Sungai Batang Lupar maya Hari Lima. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri, ADUN Sitak Sebuyau mega mantaika penyinu ati enggau nasib ke ditapi sida ke udah nabanka nyawa pengudah entukar sida enda ulih ditagang sebedau labuh ke sungai. Pia mega iya bisi nyempulang Sapit Kepala Menteri, Tan Sri Doktor James Jemut Masing ngabas palan penyadi nya. Sama bisi datai iya nya Pemesai Kanan ari Opis Kereja Raya, JKR, Sarawak enggau Opis Sungai Sarawak. Nitihka penerang, entukar nya dibai siku indu, Ronani Ting, 33 taun, dalam pejalai ari Kapit ke Kuching ngena Jalai Beladin Meludang sebedau penusah nya nyadi urung pukul 3 lemai. Nangkan ke nya, Menteri Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebelika Barang, KPDNHEP, Datuk Seri Alexander Nanta Linggi, dipelaba ke Sri Aman ke alai pengawa pansik dipejalaika di sepital endur nya. Industri pengawa berumah di Sarawak napi penanggul kurang pekerja menua luar berindik ari tagang ke diteritka perintah. Beduduk enggau nya, kes penama peranak menua luar nadai pemendar parti ke nengeri tu ketegal deka gawa majak nambah. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri JPBN Sarawak ngambi singkang proaktif ngemendarka pekereja menua luar tama ke Sarawak berengkah ari 1 Januari 2021. Chara tu dikena ngurangka risiko pengerekai Covid 19. Tang, nya dipejalaika nitihka standard atur pengawa SOP sereta syarat lebih terit ke udah ditetapka. Pekara nya endang dianti pengemeran industri, tebal agi sektor pengawa berumah di nengeri tu ke dipeda mayuh nguna servis pekeja menua luar. Pengaji ke deka ngambi pekereja menua luar mesti nitihka SOP enggau nentuka sida bisi mai permit kereja ke sah. Direktor Hong Seng Construction Sendirian Berhad, Steve Tan madahka, pekara nya berita manah ungkup industri pengawa berumah di nengeri tu seraya ngarapka proses ngambi pekereja menua luar nya ulih dipejalaika enggau chara ke patut. 政府要是能够帮助的话，就是把这整个流程，把它做得比较缩短这个流程，比较容易申请得到。那要是工程赶紧要施工的话，毕竟会拖到这个延误到一些这个工程的时间。 So according to CIDB report, we have lost about 42% of the construction work since January to October this year, as compared to the same period last year, or the amount fell to 55.3 billion from 94.6 billion worth of works. Berindik ari dituntung pandemik COVID-19 ke meri pangka ngagai industri pengawa berumah. Lalu mesti dikemanahka tikas seririh enggau pemansang teknologi nuju revolusyen industri 4.0. We have a few factories in Kuching that is doing IBS and they are supporting projects that has high volumes. As far as professional that we have, the architect, the engineer, the QS, the M&E, in Sarawak, yes, we have enough support from this professional. Berindik enggau nya, ia optimistik enggau pemar ke ditapi industri nya tahun 2020 deka nyadi peransang ngambi ke terus richah mansang dudi ari. Betemu baru. Atur nagang pemindah mulai ke pemanah PKPP di serata menua dilanjar baru berengkah hari 1 Januari nyentuk 31 Mac 2021. Menteri Kanan Pengelikun Menua Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memadahka. Pemutusnya berpelasar ke pengawak berarti ke risiko hari UPS Pengerai KKM. Semua standard atur pengawal SOP bak baruh PKPP mesti dititih ke ungkup timpuh diterit ke enggau bepanggai ngagai ubah ke dekat di padah ke bak sebarang maya. Aktiviti bak dalam pub enggau palan pemerindang malam agi ditagang bak kandang endor PKPP. Kelimpah ari nya, aktiviti kengawal mensia mayuh bergelumuk ke ngujung ke seraka fizikal tusah dijaga mega ndak dikemendarka. Aktiviti dagang temuai mesti berpelasar ke penetap ke udah dipadah ke UPIS Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal sebedau tu. Tajak pihak mesti ngasih ke standard atur pengawal SOP ke teriat. Nangkan kenya, Komiti Pengatur Penusah Negeri Sarawak JPBNS tengah sitik penerang kemari madahka. Semua garis lalau ngau SOP ke dipejalai ke sebedau tu tetap dipejalai ke nyengkaum penetap penamak ke Sarawak. JPBNS mutus ke dekat terus nerit ke garis lalau SOP ke udah dikena ba tahun 2020 nyengkaum penetap penamak ke Sarawak nyentuk 31 Mac. Tuk seririh ngau pemutus ke dipadah ke Perintah Besai. Perintah setuju ngelanjar timpuh nangguh mayar pinjau wang turuk pelajar nasional PTPTN sepengalaman 3 bulan lagi. Perkaranya dipadah ke Menteri Pelajar Tinggi Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad. Ku ia, pemutusnya diambil laban bisi orang keminjau agi terkeruga ketegal pandemik COVID-19 lalu berulih mayar pinjau. Nuraini madah ke peminjau PTPTN ke Tegeruga ulih mantai ke peminta nengah portal rasmi PTPTN berengkah hari 5 Januari nyentuk 31 Mac tahun tu. Nangkan kenya, timpuh nangguh mayar pinjau berengkah hari bulan peminta ngelanjar di Kemendarka. Penerang silik sentang ngelanjar timpuh nangguh mayar pinjaunya dekat diperhati ke PTPTN. Yang ngarap ke pemutusnya oleh ngelempung ke tating belanja orang ke minjau PTPTN, sebedau tu perintah udah nangguh mayar pinjau PTPTN berpun hari 19 Mac 2020 nyentuk 31 Disember 2020 ngagai semua peminjau. Tu berindik hari pengelekai pandemik COVID-19. Nak kata ajak dulu berita Iban jam 4 lemai. Aku Jessica Chung madah ke diri. Mupuk dulu. Terima kasih.